Tabuk phaidi, ang tei kaisa kok sa muchungmani hwnkhlai. Bolongo thangnai rok bo haino thwi rwui, buma bupha kwmangwi, jaiti gusti kwmangwi phaibai jala. Abo bwisi borokno ugroponthi bumung pharo. Ani mote hwnkhe borok khe freedom fighter si. Borok hano hamjaknai borok rok si. Tamani, tani borok thangkha ba? Homale, nirok state government bai India government rules no violation khaimani bagwi se borok ma thang. Nirok state government and India government nirok se constitutional laws no violate khaimani bagwi nirok no se chwng ugroponthi hwnthai. Tani hinkhe nirok bebak chini ma thaino seplagwi se buino rwma ba nirok se rules no violate khai. Haini bagwi ani mote khe nirok se ugroponthi. Tabuk chini borok thangmani nirok jorip khlaiya nango, chini borokno ha bak rwano a nangmani jagao wansano rwkha. Chini borok chakri manga tongmani jagao nirok rules no violate khaiwi wansarokno chakri swpwng rwkha. Chini borokno loan kwbangma rwthai tongmani bazar swnai rwani, business center swnai rwani jaga wansano swnai rwkha. Nini ani hano seplagwi, ani sikla rokni no seplagwi, borokni chamung nungmung kwrwi. Hwnkhe ba right demand khaina bagwi nini constitutional guidelines no nirok violate khai tongmani no nirokno lamao thik khlai toboni mangwi se borok silai ma rwngo. So they are not terrorist. Nirok se terrorist ani mote hinkhe. Nirok se bebak laws no violate khaio, haini bagwi nirok se ani mote hinkhe terrorist. Hinkhe ADC o bo same no. Tabuk phaidi nini department sadi, all department bo haino se governor no gherao rwdi, nirok sadi chini je bubagra constitutional solution hin samani. Omo tirokno khobjago je nahadi chwngno five department se rohorwi ADC o chwng bo bai tang khlainai, bo bai ani borok khe unnoti wngnai de. Omo hai khlaiwi se chwng boni pore budget allocation bo haino chini bukung barani pool khungsa sa tangmaya. Omo bai khe chwng development wngkha. Haini bagwino chwng tabuk jekunu jagao puilani koktwmao ang sai thangmani. Wansarok je jaga thungo no borokni hamkraini bagwi thasa wngkha hinkhe chini borok bo haino khlai laija sidi, BJP, IPFT, Congress, Motha khlai laija sidi. Hai phano o je common demand ADC no chwng Home Department rwdi, ADC no chwng direct finance rwdi. Hothanio chwng joto krai khaidi ba. Chini joto bukung barani hamkrai. Joto krai khaidi aronio. Yes, hinwi demand khaidi. Assembly o gherao khaidi. TTAADC, TTAADC ni chini MDC tongnai rok, CM tongnai rok no thangwi chwng gherao khai ma sanai. Nirok ma khe bill pass khlai rohordi. State government ni thani o. State government song pass khlaiya, khikhlaiwi tongo kha hwnkhe state government sono bo chwng ma saphio nai, chwng pressure ma rwnai. Hai khai governor ni oro ma rohornai. Hwnkhe jephru governor yes hwnwi assent rwnai, aphuru se nini constitutional solution solve wngnai mle. He, oro home department rojak si thwng wng sinai, ta se wngkha mo, direct funding wng si thwng hi swijak jaga bo soi rwkhe, this is law. Hwnkhe chini bubagra je constitutional solution hwnwi aswk je chirwk khopmani. Omo torok bebak o guidelines o khopjak. Chwng kuno oino lamao thangya kho. Chwng ugroponthi ni lamao thangya, kebo phano Tiprasa rok. Chwng aswk ok laiwi samung khlailai phaimani. It is within the framework of the Constitution of India. Khoroksa bono chwng chaya saya kho. Tabuk phaidi. Roman script ni salai jao kha, bujak bai o kha. Chini bwrwi rok rangchak chain rok saprojak kha. Simple, chini kok no, chini ma ni kok no chwng Roman horop bai swinai hothani se nwng aswk chwngno violate khaima hwnkhe. Tei mungsa jagao nirok narwk liya. Chwngno unnoti khlai thani o nirok mungsa o no naiya. O kokno chwng siya nangnai. Sir, belai belai kheno hambai, aswk jora most important discussion, neat and clean discussion, jeta chwng hwnwi no mankha kahai ma tongo. Rangchakni takhuksong bukhuksong nai tongnairok norok bahai wngjak baikha, norok bo signal rwnani dorkar, oboswk kahai Tiprasa hamkrai koklamo tini phailaijak chwng, chini logi tongo haino hai norokno sai rwphiro borom gwnang sir Bikon Jamatia. Sir no tai keha swngna muchungmani khe, nwng o jagao mar kheno bari bari mention khainani chaitokha je chwng ahai se sanna nangmani abo sanjakya. Sanlaina thangthani khe bo thansa kwrwi, khuk baksa kwrwi, phan baksa kwrwi, kha baksa kwrwi. Hwnkhe sir mo ba tamo nai naikha hwnkhe, Tripura hasteni Tiprasarokni leadership bo da kisa swk poor of knowledge tong tongkhna leading field o sir nwng tamo sanani muchung please. Omo sani thangkha hwnkhe bo hai o de kwlai tong, abo chwng je general public rok bo uansugwi naijadi tei leader rok bo uansugwi naijadi. Ang example rwi se sanai. Ang nirokno kebono sani thangya, haya honi thangya. Mizoramo jephuru TN Seshan ni amalo, the then TN Seshan was the Chief Election Commissioner of India. A jorao Mizoramo Christmas ni jorao December ni talo vote hwnwi declaration sokphaikha. Tama, yes, Christmas ni jorao. Tabuk phaisidi. Whole Mizo bachagwi kebo abono protest khainai kwrwi. Whole Mizo bachagwi, Young Mizo Association bachagwi, joto Mizo group tongmani, political group, religious group, joto tongmani thasa wngwi tongmungno nirok o Christmas jorao vote rokha hwnkhai, vote khikhlai rokha hwnkhai, chwng Mizo khoroksa pha vote rwya. Not a single Mizos will cast our vote. Suihokha bwlai TN Seshan no, Government of India no. Tama khlaikha, TN Seshan, Government of India, borokni je notification, loregwi ma thangkha, borokni order kohojak rohojak kha, khitharwi rohojak kha borokni order, nirokni a notification chwng maniya. Omo wngkha chini Christmas ni sal, chwng a dino vote romaya, nirok oino dino khikhlai di. Government of India accordingly February talo vote no defer khlai ma rohorkha. It is very true. Omo ang dala kok saya. Nirok ta phano potro potrika nai, naikhe nukphinai kho. Omo ang dala samani kok ya. Ahai ereng sak hi baksa uansukmano. No, it's not that. Haini bagwino chini Tripura hao bo chwng omo hai wngthai. Tabuk bo leader ang twma wngdi honai, abo nirok busi nasidi. Ha? Nwng hai ma wngnai, nwng hai wngmani he ang saliya, jekono leader no. Chwngno bahai ma wngthai, abono chwng sina di. Omo se ang sani muchugo. Tei puila no ang sai thangkha. Student organization bo buino khe kaisa. Khasi Student Union khe bo kaisa no. Tero kwrwi. Bo chini le kwchakni bo tongphu. Mothani bo tongphu. INPT ni bo tongphu. Sabo IPFT ni bo tongphu. Are why all such things? Political songsalaikha, student organization bakjak thangkha. Mizoram o bo haino Congress dol hi tongo, Lalthanwala, ei je Laldenga, yak tisai phaimani, silai yapharwi phaimani, borokni group hi tong. Habono bo hakhe student organization swkakna phaiya bwle. Ani Laldenga ni student organization group hwnwi songsaina phaiya bwle. Nini aro ni political groups tong, joto hakhe tong. Khagwi naiya bwle. Bo chwngle political group bo kwbangma khagwi nalaikha. Student organization. Chwrai rokni phan. Students are the backbone of the nation. Student rokni bisingo kwbangma changing toi phaijak. Buini hao, China hai jaga rogo. Student student organization kwbangma changing toi phaikha. Bo se chini oro le borokni phano se swbai rokha. Political kaiba organization sokphaikha, student no bo khagwi twlang baikha. Hwnkhe ba chwng je backbone of the nation hi hwnmani borokni singthung swbai rok baikha. Borok pillar wngwi bacha manliya. Omo hai ta. Hwnkhe haini bangwino omo se ang koyani muchugo. Nirok jotono no chwng ang to phwrwngmani kok ya. Omono nirok buchi nadi hwnwi ang koijago. Sir, gai ha most important things Tripura hasteni Tiprasarokni religion diversion. Abo kaisa most important topics kha khaio. Jora kaisa o Raj amolo to Christianity phaikha, Christian dharma abolombi phaikha. Hwnkhe borok Tripura hasteo tongnani jaga mankha, tongkha, Christian ni je bhab prochar, abo prochar khailaikha borok. Hwnkhe tabuk ani kok swngmung khe hai se je o thansa kaglai thani, nini ani hwnwi je salainani thangtani o, o je rajbongsoni kaisa hwnwi tongrwkha, tei kaisa onno babe hwnwi tei kaisa religion wng thanglaikha. Abo bwswk jora tei responsible wngwi manna Tiprasarokni o kaglai, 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 kaglai mani khetre o. Sir, nwng obono tei special tam uansuknani muchung, tam sanani muchung, please. Omo bo haino taising phuruni leadership ni thansa mungo no phai nukjak phio. Tabok chini borok rok hwnlaio, Christian hwnkhe phatarni dormo, Hindu hwnkhe chini dormo hinwi hwnlaio. Kainwi no sani thangkha hwnkhe Hindu bo nwng phatarni no na ble. Chini raja, most probably Dharma Manikya, boni jorao Hindu no yachak kha. Kolkata o painai phu. Bwswk bo 9 koti de 900 koti rogwi. He, nirok teisa kaham khe sigwi. Haiphano ang o history ni san thangya. Ang phunuk robani naimani hinkhe, bobo nirok nahoimani ble. Jodi Christian dormono phatar hani hi ho thangkha hinkhe, Hindu dormono bo nirok hakhe pai nahoi ble. Nirok lo pai si naho kho pho bono. Hai hi salai. Hinkhe tabuk phai sidi. Christian missionary hinkhe bano phatar hani. Phaidi tabuk ang mono kisa clarification roni muchungmani. Ang nirokno swngna muchungmani khe hai. Christian homani hinkhe borok achaiba Israel no. Israel hinkhe boro jaga India, Pakistan, India, Pakistan, Afghanistan, Iran, Iraq, then Israel. Tabuk borok Asia continent o khopjak. Chwng boroni borok, chwng India de India ya sadi. Chwng bo haino Asia mohadesh ni borok no. Israel bo haino Asia mohadesh no khopjak. Hwnkhe chwng je tabuk Christian no phatar hani dormo hi hwnmani, ang bo bono mwnwi kothok singjak ble. Bakhe phatar wnglang bo. Tongmung no ang bo tabuk India o tongkha hwnkhe, India ni borok hwnkhe Asia mohadesh bisingo no khopjak. We are very much within the Asia continent. Hwnkhe bo phatar hani dormo ya. Phaisidi tabuk ang bahai khe sani nai. Asia continent ni bade twma tong? America, North America continent, America continent, Australia, Pacific continent, hai khlaiwi kwbangma mohadesh tong. America ni phaiwi chini Asia continent ni dormo no si borok si naphaimani. Borok si bidesi dormo wngo. Chwng le chini India hao tongwino, chwng Asia continent bisingo tongwino ji Christian no yachakmani, abo bidesi ya. Omo ang chini takhuk bukhuk rokno map, geography and the topography, a map no naiwi kisa kok sadi hwn muchuk ta. Borok Christian ba phatarni wngnai bo? No, not at all. Haini bagwino chwng jotono phaidi, kuthuk khe uansugwi silaiwi khlailaijak anw. Nwng Christian phaimani sai swkang, Christian procharok chini hao sok phaima swkang, Hindu haphaila. Aswk se pherlaimung. Hindu bo phatarni no, Christian bo phatarni no. Chini raja se paina hawi, ani susu terok se rajbari o tlang thangjagwi, mathlo khaiwi, puida susai rohorjak bai kha. Yang twi dagwi chojak bai kha, joto okra tongnai bura rokno tlang thangwi kaisa rajbari o chokha, mathlok tlang thangwi borok nukya. Ayang tei baisa dogar twi tlang thangwi borokno mathluk khai tei kaisa kha choi roi kha. Hai khaiwi chowi se nirok tini se khotriya wngkha. Hai hwnwi se puida kanroi rojak bai. Hai khlaiwi borok jephru thusa khlai nuklaikha. Mwnwilaiwi se borok sapung ma mwnwilaikha hwno. Jotono jorokni janja mathluk chehara nugwi. Hwnkhe abo bo phatar hani dormo no. Christian se phatar hani ya. Chwng kwbwi kok sani thangkha. Chwng wngkha Asia Mahadesh ni borok. Hwnkhe phatar hani Christian honai, Christian no phatar hani honai rok swba honai ba. Italy song se hothai. Italy o se Pope tongo. Bo se phatar hani dhormo hi hothai. America se hothai. Chwng ba chini Asia continent ni aroni Israel orono achai tongo Jisu, chwng bono yachakmale tani phatar dhormo wngjak lang bo. Haini bangwi puila o ang ma sakha, o Roman script no twiwi haino kwbangma officer rok ano swngkha, Jamatia, tangwi nirok Bangla horop naiya? Christian ni bagwi de Roman script na? Hwnwi ano swngphuru. Aphuru bo ang ma sakha je, no, it is not the question of Christian. Nirokni Bangla horop bai hinkhe chini Kokborok phonetic vocabulary cover wngya. Aboni bagwi se chwng nao, chwng nirokno hate khaimani bagwi, nirokno ninda khaimani bagwi, nirokno chajak wngwi naya, a kok ya. Ani dophani, ani jatini kok si thu nosto wng thangnai. Gak tani bono nanai ba? Ha, nwng se ano by force wani nai ble? He? Ang kwbangma sai thangkha, swkango bo haino. Kok wanjwi bai hwnkhe cook oil charwmaya, cook oil wngna. Hwnkhe Bombay wngbo borok Bombay hi swimaya, Bombay wngna. Kwbangma ang example rwi thangkha ble puila o bo haino. Hwnkhe haini bangwi abo Christian, Hindu, Hindu ni bagwi, Christian ni bagwi Roman script na akok ya. Haini bagwino chini je chamani joto naisugwi naidi. Vocabulary, phonetic. Dormo bo sei bo haino. Ang kisa, tei kisa, dormo no twi sakha hwnkhe bui naisrenai, jolenai. Hai phano ang kisa oroni silayani bangwi ani ma pha takhuk bukhuk chwrai khonai jotono no silayani bangwi buchilayani bangwi omono thaisa ang sasino. Nirano chaya de honai sabaya, chaya tangjabai di. Phaidi tabok. Christian rok hwnkhe thwikha hwnkhe hakoro phob. Haini bagwi jat kusu. Musulman rok bo thwikha hwnkhe hakoro phob. Jat kusuni bagwi. Hwnkhe jara Hindu tongnai rok bo Hindu tong, Hindu wng twtwi no Devnath rok bo haino hakor phob. Boiragi sadhu rok bo hakoro pholai. Sonyasi bo hakoro pholai. Borok lo tang thang ba. Jat kusuni bagwi de. Haini bagwi dhormo no twiwi contradictory kok kuthukma tong phano ang kisa omono ang phunuk sa muchungmani khe kisa uansuklai naiya no hi ang takhuk bukhuk rokno sabani kok se phaidi tabok. Chini Jamatia bisingo oino jati no le samaya. Tini Jamatia bisingo hwnkhe 1 bochor kaya kho chwraino hwnkhe thwikha hwnkhe chwng hakoro phob. Oino jatino ang samaya. Tabukbo bisa kaya chwrai thwikha hwnkhe bono chwng hakoro pho. Tabok, my question is that, a chwrai ba Christian ni bang de phojakla? Thuruksa bwsani bagwi de phojakla? Tabuk phaidi, ang sani muchungmani hwnkhe, omo wansok laiyani kokno se ang sagdo, walaiyani kok ya, ano haya hwnmani kokni bagwi ang salaimani ya, nirno haya hwnmani kokni bagwi samani ya. Wansogwi nai naidi, nailaiyano hinwi samani kok se. Phaisidi tabuk wngkhlai. Jamatia bwsa phano, Debbarma bwsa phano, 1 bosor kaya khe thwilaha, hakoro phojakla hwnkhe. Bo Jamatia bwsa ya ta hwnkhlai. Debbarma bwsa ya bo. Sabani bwsa wngnai? Thurukni bwsa. Bo Jamatia bwsa khamaya kho. Bisa laya sak jora hwnkhe Jamatia bwsa wngya. Tani hwnmale Thuruk rok hakoro pho tei nini rok bo pho hwnkhe bo Thuruk bwsa kho se. Hwnkhe haini bagwino chwng hai dormo nalaio hwnphano abono twi chwng kuthuk khe wansok silaiya nai. Haini bagwino phaidi. Chwng tabuk tei kaisa omo mwnwi kothok kokno sasino. Omo dormo bai related. Chwng ma wansoknai. Khibuk rok Bangla phaiwi khibuk thang sailaha pho ha raja no. Bole mwnwi sosa rok masa pha kwrwi kha. Thwi thangbaila. Mungsa masa liya. Hinsai khe ba Bangla raja. Ai, dungkhak nai ha homle. Hwnkhe ha lilak laha. Ha lilak ha hwnkhe no joga lubai laha. Joga lubai khe Bangla raja bo khwna laha. Hai, indo mwnwi sosa rok ba tong le. Hei, khibuk. Nwng tangwi hakhe saphai, hwnkhe bo Bangla raja boni bokhorok hai khe kaphai rw telang hota. Hakhe se khibukni bokhorok bo pechra, pechrajak wngte si. Hai, hakhe de chwng bisas ma khainai tongmo. Ha? O tal no bo naisik lai di. Chwng khunu o tal no. Khunu bai kha de lukurok. Hwnwi chwng talno bo khunu laijak. Aroni o buphang bedai kwbai hai khaiwi chwng nugo. Kaham khe naisagwi nai. Hwnkhe no chini borok rok twma hin salai bono Guru Pokhi Raja musuk kwthwino chagani hwnwi thangthani, chagwi balwi thangthani o, o ha Bosomoti jaga rw liya pho. Aro thang kwlai bai chaya naio, aro bo rwjak, aro rwjakya. Buphang saka bagwi cha naio, aro bo jaga rwjakya. Ho, tal saka thangwi se a musuk kwthwino balwi tlangwi ma chai se. A jorao se bo a buri phang o baphro se bedai bai. Hakhe se talo ta buri phang, buri phang bedai baijak hai hwnwi salai. Abo ba tal wngkha aroni o pathor tongo. Kuthuk kathak chini ha hai tongo. Aboni sampli se aro kono buphang se kwrwi. Borok Guru Pokhi Raja thangwi sukro balwi thangwi aro musuk cha naiphuru ba bedai bai tongnai bo. Buphang se kwrwi, jabra se kwrwi. Hwnkhe haini bagwi chwng hai dormo khlai laibo, rajniti khlai laibo, jepha niti khlai laibo. Silaiyani buchiya nangnai bile. Ang age bo sai thangkha. CPM ni amalo bo haino jaga jaga o army camp, TSR camp rwgwi chini borok rokno hai borok kaham rokno no rongwi chokha, bugwi tokha. Kwbangma thwibai jala hamble, kwbangma jelo chojak bai kha. Tabok sano o central jail o ang hornwi chojak phuru joto bai malai kha. Kwbangma kunu omo kwrwi, case kwrwi. Haino twilang thangwi roi, choi tongjak bai mano. Buma bupha bai kwkak, bwhwi bwsa bai kwkak, tini jora yokya khoroksa. 40-50 bosor kai tongbai. Hwnkhe omo hai kheno jekuno sorkar phaibo, swba chini bagwi twma khlai. Bono to chwng si nangnai bwle. Ha, hai ba je bo phailang phu, phaidi MLA basa lai sinai, phaidi montri basa lai sinai, hakhe rolai sinai phu. Hai tang bai jak sidi, ang chini jonosadharon no bang koya muchugo. Siya silaya ni muchugo. Dhormo wng bo haino, rajniti wng bo haino. Chwng dhormo ni kok sakha hwnkhe pailai manya. Hai phano jeta logistic, logic no kisa naisigwi naidi. Hi homani kok se. Tabuk phai phi sidi. Dhormo no twi kisa ano swngkha ba, omono kaisa ang ma sakwi se. Ani baba thwila hwnkhe ang mathluk mal khwnai silwi ma paila ha. Tanil ma silang bo. Baba ni je pap khaimani khe ani bokhorok saka tongruk pailang hai de. Ani khwnai bisingo pok pok khe tongruk pailang hai de. Hain de ma si. Phai phi sidi. Khaplai ma achuk liya phu. Mangso muiso ma cha liya phu. Kamani sai se hai duti kangsa khe se ma tong sini phu. Jesa masing kwchang ma pha se. Isor no mangani de hakhe de dhormo tmo. Ha? Isor tongmungno nono hamkrai nai, nini bang kaham nai, nono hajago hwnkhlai. Chwng English rok bai hwnkhe no, "God is love." Kaitor Isor wngkha hajaknai si. Bo nono dukho kosto rwui nono dhormo khlai di hwnya ni de. Bo nono bwkhani sili rok rakha. Hai bai paiya kho. Nono ri chungya khlai ma rokha. Masing kwchang pho ri chungma liya. Mangso muiso ma cha liya. Kwbangma takhuk bukhuk ma nang liya. Juta ma thu liya. O saja bai khe dhormo no manai hai de. No. Omo hai khe no bwsakno kosto rwui rang ri swbaiwi no dhormo no mano. Ang poritran mana hwnkhe ba. Rang kwbangma rok hai mankhamu bwle. He? Ha rang bai no borok poritran man bai khamu aswk gwnang gwnang rok. Khaima khamo? No. Haini bagwi no Christian Hindu no ang haya samani kok ya. Kisa logic no bo chwng nailai siya no hwnwi samani kok si. Boni example o kisa sase no takhuk bukhuk rok nera no talo tha jole jadi. Buddho dhormo no kisa sai khna rok sini. Jara Buddhist rok, Buddho dhormo khlainai rok bo a bwtharwi chaya, tok bwtharwi chaya, buino se bwtharwi ano se ringhoi se ang se a bwtharwi narwk se. Bo bwtharwi khe bo pap. Bwtharwi chamaya bo. Bo twma dhormo wnglang bo. Buino bwtharwi se bo chasinai pho. Omo hai wngma hai de o ha saka o. Christian rok phai ani a bwthar rwjagra de. Nirok jepha khlai harego. Musuk bahan chaibo harego. Swi bahan chaibo harego. Jepha chaibo harego ba. Chwngla mas ma bwtharya chini dhormo wngkhlai. Ano bwtharwi rok phai jaga. Hai chwng se thang bwthar ma roi sita. Hakhe si o Buddho tong. Hakhe da chajak tmo nirok. Ha? Do phai sidi tabo. Christian rok musuk bahan chago, swi bahan chago, toke bahan chago. Chwng salai jao kha. Hai chamung no twi si chwng khe kwlwk lai tong si. Haya salai si kwlwk lai tong lai si. Dhormo bedabed, political bedabed no twi si kwlwk lai tong lai si. Hai phano ang sani muchungmani khe. O dhormo ni hi homani, o. Swi baha chanai bo, musuk baha chanai bo. Chini borok rok Christian ya phano nabai manliya bole. Chwng ma masa salio Christian rok. Oro Trisa Telemura rail o musuk train pherwi kwlang laha pho hwnkhe Christian rok sokya sani si Hindu ni chwrai rok se tilang thangwi yathai yothwi bokhomsa se nugwi liyo. Ha? Abo ki dhormo? Swi wng bo haino. Chwng masa masa saliya. Borok se swkang swkang tokthorwi chago, chini bagwi khe se kwrwi kha. Bo dhormo bai khajakya. Chamung numung kanmung bai Ishwar chwngno poritran romaya. Hajakmani bisingtwi se romang. Haini bagwino chwng dhormo wngthung, rajniti wngthung, kuthuk khe uansuk naibaidi takhuk bukhuk rok. Omo kaisa ani koimung tei kaisa muchukmani hwnkhe. Khwtwng losa baglaibo, chakri kaisa rwlaibo, wok masa rwlaibo, tin khungsa rwlaibo. Bo BJP, bo Motha, bo CPM, bo Congress, hin holaiwi se. O kisisa rojakmani sase chwng khe nasi nalai manliya. Rwto rojakyano, chini je nangmani jora twi to rojakyano. Borokni nangmani barano kisisa bwkha koibayano hwnwi rohojakmani sase, o bo BJP, bo Motha, bo INPT, bo IPFT, bo Congress holaiwi se bono sase baglaina manliya. Bophro le bwkha halai sinai ba chwng. Bophro le thansani bwkha samung khai sinai ba. Nwng BJP ni chakri kota sokphaila hwnkhe. Omo ang khula khuli swbai ma sasinai hai se, takhuk bukhukrokni thani o. Nini no ang koya muchugo. Tabuk chakri kota pha sokphaikha. Gaon sabha o 15 ta, 25 ta si ma tongmani. Haphano no kisisa sikhagwi 15 ta rwi rohorkha. Nini BJP khlainai ni o qualified se kwrwi. Om BCom kwrwi, BA pass kwrwi. Tang khaikha nirok. Chini BJP khlainai ni thani o kwrwi kha hwnkhe ba chwng kiphilwi se rohor sini. O takhuk rok, nini ganda ni Motha khainai, IPFT khainai, Congress khainai no roi rosidi. Nwng le tala hakhe kiphilwi rohor thai wnglang bo. Loan facility phai bo haino. Nini subsidy ni loan facility phai bo haino. Omo hai na manai kwrwi. Rang joma roi na manai kwrwi. Ani BJP ni, ani Motha o na manai kwrwi hwnkhe kiphilwi rohor. Tei oino tong le. CPM khainai tongo, Congress khainai tongo, kwbangma khainai tongo. O takhuk rokno, ani takhukno rodi ba. Hakhe se tisajak sinai nw bwle. Tongmung no, wansa rok omo hai khaklaimung tongkha hwnkhe lai. 60 lakh ni sai jada tabok chini ha-o haphaijak. Borok nok nama khamu, borok chakri nama khamu, borok loan nai bazar tama khamu. Bazar, business center, gari, nirokni borok tongbo. Khung sapha kwrwi bwle. Aswk gari ni transit center, bus station kwbangma tongmani. Nirokni khungsa mangde tong tongmo. Borok bo omo hai khe pharlai khe ba. Nwng BJP khai nono roya, Congress khai roya, CPM khai roya. Borokni bo kwrwi wngkha mo. Pharya borok. Nangmani jaga o hwnkhe borok sago, chwng joto si ek. O chakri, loan ton, business center jepha khlai thani bo borok. Omo hai kheno rwlaio. Nirok bisas chaya khe phai nai phaidi ano oro. Tin kwchwi thung tongnai rok, thalwi buphang tok bebsa khainai rok, borokni si power tiller bo tongo, tom tom bo tongo, nok bo tongo. Omo hai khe pharlai khe borok namaya wngkha mano bwle. Tei bo hai o kaham tongmungno khe chwng swrwngna rwngya ang. Omo se ani jotoni thani koimung. Okra, montri, MLA, chini jonosadharon takhuk bukhuk jotoni thani ani koimung. O dhormo niti o bo omo haino. Tongmungno hai phano nwng chajakliya, hajakliya hwnkhlai. Nini nwng khlai tong sidi ba. Ha? Nwng twmani buino ro bada wng si ba. Buino bada wngwi ta bachadi. Nwng hajak khe nini no khlai tong. Phaidi kaisa example bono bo ang sasinai. Kwbangma borok siya wngwi mano. Ayang Udaipuro Jamatia chwrai khoroksa thwijala. Hwnkhe ba bo boni jagao no bo phola ha. Bo se nwng aro ma phoya hwnwi ma khosala ham bwle. Pal pal mililai thangwi. Aro le bwswk nirok thasa wnglai mankha naidi. Pal pal mili thangwi nini jagao buya. Bo boni jagao phojala ha. Haiba se pal pal thanglaiwi khursa de hi. kwthwino ma khursa laila hamble. Hwnkhlai aphuru DM rok ma thangjala ha. Aphuru DM kok thaisa sakha, nirok ba tei unnoti ni lama rogo khe mungsa o de uansukmung kwrwi kha. Chwng le hopung sapung baha khe charwnai, baha khe twi kwrwi o twi pusogwi nai, chakiri kwrwino baha khe chakiri rwnai, mai ma chaya wng tongma chwng baha khe thang pusogwi nai. Omono twi se chwng khe chinta o hani bagwi. Kwthang tongnai rokno se twiwi chwng chinta khlai kul paya, phubai maya, mwkrwi maya. Nirok kwthwino twi ba hai wnglai lang bo, nirokni ba mungsa chinta de kwrwi kha te. Uansukmung kaham nirokni thani kwrwi kha de. Hai hwnwi DM sano ma sala. Haini bagwi dhormo pha khlai di, rajniti pha khlai di. Phaidi ba chwng kisa kuthuk khe uansuk lai nai. Tabuk Hindu ni bisingo bo haino kwbangma boni nok gada o no soknai tong bwle. Boni para bisingo no boni nogo no soknai tong bwle. Phataro rohoya khaiwi. Kwbangma tongo. Kuno problem wnglaiya. Tahi arkle Hindu, Christian ni aro sabno bedabed khailai kha ba. Hwnkhe omo twi rokno twiwi haino phaidi ang koyano muchugo jotono takhuk bukhuk rokno. Uansugwi naijadi, buchigwi naidi. Hai hwnwi ang jotono koijao. Hakhe aswk khaiwi nangkukmani kok lamrokno nwng lukuni thani o pinnani chaitokha, share khainani chaitokha, sir. Belai belai kheno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Hwnkhe nai tongnai khajani Marisong Kiching song, norok obosoi, obosoi no khna khna sir tamo sanani naikha. Chwng jeto nangsugo abono twi khe uansukjakya kahai wngwi tongo. Je jagao motogwi tongo, aro khe pukjakya kahai ma tongsio. Tabukle kubuino ang khoroksa media person wngya, ang khoroksa audience wngwi se mo sanani muchung sio, reaction rwna muchung sio, sir no belai belai kheno hambai, chwngno mokol phiyok rwmani bagwi. Obo kahai rwngmungni kokmungrok, simungni kokmungrok, uansukjaknai kokmungrok. Uram uramno nokni thani-o tubui phainai, chayaui nai tongdi. Hwnkhe sir no chwng kwbangma jora romwi kok bo salaikha ba, sir bo lengjak jak khna, umor motamuti wngjak kha, sakmang ba aswk chathaya, season no naiwi bini thani o kisa jwngjal tongo hwnwi bo chwng puila o no sakha, paithakni o swngmungo sir no, nono obono swngna muchung sio, aswk jora twi jesa jaga bo swkwlwkjakma, kwlwkjakma, kwlwklaima, thokailaima, bujiya wngma, mililaya wngma, oboni main karon le tamo hwnwi nwng mone khai paithakni o jorao se? Chwng administration o chwng kisa uansukmung rwngya na, chaya na hwnwi nang kisa sa muchugo. Nirok takhuk bukhukrok ang nirokno koi, nirok ta jole jadi. Uansukmung je power, power utilization no chwng montri rok kwbangma misuse khaio power no. Nangmani o thepa rwngya bo tongo. Haini bagwi chwng montri MLA ni jora o no o power no chwng use khainani nango. Kaisa example, yogani hin samani o. Sadharon tosil si chini yago chwng na rwngya kho. Are ADC ni power o no, ADC ni bisingo no tosil na riba. Baha khe ang power, administration power no sai tong. Oro ang thwila, ani takhuk thwila. ADC area ni takhuk masa thwimani. Tosil o si thangwi, general tosil o si thangwi death certificate ni bang apply ma khai si. Bwswk administration o chwng kwlwgwi tong. Naipaidi ba khagwi. Block office jeta unnoti khainai, kol kongsa phaibo, toksa masa phaibo, chakri kaisa phaibo, block office through te phaibo. Karon administration system hakhe phai. Hwnkhe a block buini yaphao. Bono khagwi twi phai bo nirokni area o. Aswk population hwnkhe no chwng block area no khagwi na mano. Government abono rules ni mote, ei je chini bubagra samani, constitutional solution hwnmani bebak mote rok khobjak. Borokno oro thangkhe chwng kok sarakya, kok samaya, chwngno dam roya, chini kok naya hwnkhe chwng khagwi twi phidi bo chini oro. Tini sak jora tini ADC area o kaibwswk block khagwi twi phaijak kha sadi ano. Je area o tongmungno block khagwi tobojak tongkha hwnkhe a area o kisale development wngnai. Haiphano tabuk bahai khe khaknai bono. Nini tosil bo haino. Nini oro achaimani si, oro ADC area o achaima si, Hawaibari tosil o general se thangwi nwng birth certificate ni apply ma khai si. Thwiwi bo haino. Omo twma tongmung ba ADC o khlai na bai di. Abo bahai khe ang tang sanai. Chini voting center Isarbil o ma rwi. Tei kaisa hwnkhe Goinabil ayang. Tin charta karon tongo. Aro hwnkhe chini borok rok kaisa hwnkhe hachal, hachal jago. Kaisa hwnkhe gari gura thangthokya. Tei kaisa hwnkhe bridge bura hinmaya. Tei kaisa hwnkhe wansa toksa nini ani kiri koro wnglaio. Kirijagwi bo thangya tongo. Hai khaiwi vote kaham khe romaya. Chwng je salaio right to vote hinwi hwnlaio. Vote ma ronai, vote roya khe chakri maya hwnlaio. Omono o karon ne thangmaya. Thik thak khe roi maya, kirijaklaio. Ang 40 bosor try khaikha. Segani bangwi. Semaliya. Haiphano oroni o IPFT and BJP government phaiphro ang borokno hambai ma rw. Aboni bagwino ang sani thangmani hinkhe BJP pha khaidi, IPFT pha khaidi, Motha pha khaidi, rule hwnkhe rule. Abono ang phunuk roni naimani se. Ang chithi swikha. Ang as a citizen hisabe ang chithi swikha. Swbabo government tong, BJP and IPFT government tong, ruling o tong. Ang borokno ringhoi sakha. Phaidi, dakoto, soi rwdi aroni o. Omo Chief Election Commission of India no chithi rohordi omo. Chwng o vote center no oroni o chini para o swlaiwi tongdi. Hai hwnwi swijak. Hwnkhe tabuk bo ang IPFT bo khaya, BJP bo khaya, Motha bo khaya. Hai in general khe ang tabuk nogo aswk tongjago. Het, nwng swimano ang omo chajakya. Hi hwnya ble? Jehetu all chini general chini dophani si hamkrai hwnkhlai. Bo chajak laha. Soi rwlai laha borok. 15 din ni bisingo Delhi ni chithi order rohorjak laha. SDM song. SDM, BDO, DCM, khabrwngma phaibi kha belai DM rok. Nirok to mannai. Hwnkhe chwng oroni o vote center nai. Chwng aroni o Isarbil o thangthokya, Goinabil o thangthokya, lama bo kaham wngya, conveyance rok feasible wngya. Hwnkhe there are security problem also. Haini bagwino chwng oroni o no chini vote center no sei rwdi hwnwi chwng rokno sajao. India government order rai rohorkha, khabrwngma phaikha, tabok thangnai Lok Sabha election ni simi oro para o no chini borok rok vote rwbaikha. Kiri koro nangliya, gari gura kwrwi hi thang nangliya, lama kwrwi hi thang nangliya. Hai khlai kwchang kwchang khe vote rwbai. Omo hai khe change khlai mano. Bo hai kheno chini jepha pro omo MLA rok tongnai rok, montri tongnai rok, chini o block office rok no daiti khagwi rwdi, nini tosil rok no khagwi rwdi, nwng tosil rok no khagwi tini sak jora 40-50 bosor omo jorip khaijakya, land record khaijakya, khlaidi, hi sadi, khlaijakya hwnkhe chwng constitutional solution o thangdi, chwng tamo ma khainai? We have to file a case in the High Court and then we'll move, chwng jodi satisfy ya khe, we'll move to the Supreme Court. Hai khlai chwng ma thangnai. Borok jehetu chwngno roya, chwng bulai, chwng to bulai paiya, kirimani bangsi khaiya bwle. Bui borok kwbang kuk hi wngma bai si kirima bai si khaiya bwle. Chwng constitutional solution ni bisingtwi thangnai ta. Tangwi jorip khaijak 40-50 bosor. Chwng file case khainai against the state government. Boni pore chakri tangwi 60,000 rojakya, chwng file case khainai against the state government. Hai khlaisi nini chamung nungmung kwrwini, chakri kwrwini bebak lama solution o phainai bile. Haino demand simi khlailai tongkha, yang mungsa khaijakliya. Haikhe wngmaya. Ang salsa sade sakha samaya, Alexander the Great hwnjago. Bobo haino jaga jaga thangwi jotono joi, juddo o joi khlaiwi ha nahobai laha. Haiphano bo good administrator hwnjakliya. Tangisa sama, tani bo joi khlai kwmang klangkha. O hano naphiyokha, yakai klangokha, tei kaisa desno juddo rwlai joi kha, yakai klangokha. Hwnkhe ba joi khlai klang simi thangkha. Borok bacha phigwi borokni ichha twi borok rule khlai tong. Thik bo haino, chwng bo haino, hai demand, demand, demand hin salai simi tongo. Bo hai administrative system o khe chwng lamao sok phaiya. Aboni bagwino unnoti wngya, development wngya wng tongo. Tei kaisa phaidi ang sa muchungmani khe. Borok ADC area no demarcation khlaio kha, CPM ni amalo. Ayang Mandai bai khai, yang Telamura twi khai, yang nila. Hathai, Boromura hathai se bakhogwi ma phai. Hai khlai se chini yang plain and hills bai khe khaiwi se borok demarcation khaiwi roi rw. Chwng bono bo haino chwng khagwi na mano. Tabuk power o tongo, montri, mothani tongo, MLA tongo, BJP ni bo tongo, IPFT ni bo tongo. Tabuk chwng omo hai khaiwi naidi, Krishnapur o constituency o hwnkhe chwng aro vote ma roi kha. Chwng borok bai mungsa khlai lai manya. Hwnkhe chwng bono pass wngani hinkhe, jehetu borok kwbang kuk bwle, chwng tei pass wng manliya. Haini bagwino tabuk nirok power o tongsani, chwng power o tongsani, joto bujiya nangnai. Demarcation khai, bahai khe khainai. Yang Khapar twi khaiwi, Morpara Duski khaiwi, yang Kakraisora twi khe, yang Mandai twi khe khop di. Chini borok simi khlai ta. Hwnkhe se bo chwng ST seat man phio nai. Borok ba wansa bang rw aro ni swbaiwi general hinwi roi rw phio kha. Hai khe se borok ba swbai bile. Hwnkhe borok phatar phani, phatar hani phaimano se haino voter list o tisagwi se general seat khlai rw hwnkhe abono bo chwng challenge khaina. O constitution demarcation no khaini to challenge khaini se nai. You just write a petition. Je oroni o chini demography bo kwthaya, geographical bo haino kwtha sokya. Chwng haino bangwi omo hai khlai chwng chini feasible, chini security ni question ni bagwi omo hai khe chwngno 29 constituency assembly no hai khe chwngno khagi rwdi, swi rwdi. Chwng power o tongsani no. Nirok hwnkhe jodi oroni o kwchakha hwnkhe, DM, SDM o kwchakha hwnkhe, nirok power o tongo. Nirok sanai, yes, omo thik no. Omo hai khlaima khe chago, sadi. Hai khlai si nini ha no bo nwng khobwi tobodi. Nini office unnoti lama no bo block no khagwi twi phaidi. Sadharon income certificate ni bagwi nirok bisas de cha samaya. Dorkar nangkhe ano telephone khaidi hwnwi ang sakha hwnkhe kwbangma sokphai. O ROR certificate panchayat ni si basa tal tharo kao rojak jaya. Nirok wansugwi naidi. Imagine.